Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕтӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Ахӕм хӕсимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Хуссар Иры ӕхсӕнадон палатӕйы разамонӕг Куыдзиты Сергей. Нина Чиплавковаимӕ бӕстонӕй ӕрныхас кодтой куысты ӕмӕ архайдыл. Сбӕлвырд кодтой иумӕйаг форумтӕ ӕмӕ лекцитӕ. Фыццаджыдӕр Нина Чиплакова бабӕрӕг кӕндзӕн Цхинвал. Уым дӕр ӕрдзурдзысты иумӕйаг райрӕзты фарстатыл. Куыдзиты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы институт афтӕ бирӕ нӕма кусы ӕмӕ кӕрӕдзийӕн фӕлтӕрддзинадӕй хай кӕнын у ахсджиаг хъуыддаг. Прежде всего вопросы, связанные с развитием институтов гражданского общества, с развитием некоммерческих организаций, различных фондов, которых у нас в республике достаточно много, порядка 900. Мы намерены обсудить вопросы, связанные и с развитием различных практик взаимодействия. То есть это и форумы, которые мы можем проводить совместно с Южной Осетией. Мы можем интегрировать, попытаться проинтегрировать нашу дружественную палату и в вопросы деятельности Общественной палаты Российской Федерации.